Sati khan, etia moi Seithekema Old Village te ahi kena ase, sabi. Etu church ase. Aro yate para view bishi sundor ase, apni khan ke dikhai dibo. Sabi de. Moi thik upor te jai kena dikhabo apni khan ke. Sabi. Moi top te ase de etia. View tu enika ase. Tu four lane ase sabi. Sap nisna tera tera. Tu four lane. Seithekema sita de. Tinali. Sabi. Thanda season hobo para eman clear nai. Fog fog dikhi ase. To moi thik bosti upor te ase etia. Etu church ase de. Etu church ase. Thik church la upor te ase. Church la side te na, yate sabi. Etu ekdum ucha jaga ekta ase. Aro niche te saile tu, wow. Ekdum bhoi laga ekta ase. Sabi bosti la gari ekta ahi ase tate. To view to apni khan ke kineka lage? Comment te koi dibi. Sai lobi ekbar, view to moi dikhai di ase. Sundor ase na? Sabi sati khan, moi niche te ahise etia. Moi church laga dhan loi kena ahise. Etu church laga ghor ase de, dhan ghor. To yate dhan to namai ase. Aro bosti te ghor bishi nai sabi. Eni kina kobo thik 100 plus hobo na nai, etu bi thik najane hoise. 30 plus, 30 nisna ase koise, etu bosti te ghor toh. Sabi, etia toh kunba ghor khan bi paka banai kena ase. Poila toh kacha khan he thakise. Toh etu ase sabi, bosti toh. Dhan ghor te etia dhan namai ase church laga. Aro etu bosti la government school toh hoile tate ase de, tate thik upor te na. To tate phale najabo. To apni khan ke etu dikhai di ase moi. Sabi. Eneka ase. Sabi, yate etu side para view tu eneka ase. Aro ekta saman dikhabo. Etu lal ghor dikhi ase na, etu he. Etu Noni Resort ase de. Seithekema A. Etu resort tu sabi. Ghor tu dikhi ase. To enia ase view tu. Gorom season te bishi sapha dikhi de. Thanda season para na. Etia toh sabi toh Dimapur bi bhal para nadikhi. Bosti khan te buhi bole bi ekta enjoy ase. Ekdom oxygen na, fresh oxygen ase toh. No pollution. Ekdom fresh hawa bi. Ena te buhibo lage. To sati khan, dhan toh khali hoise. To moikhan ulai jabole ase etia. Chalo, to video yate end kuribo. Short video ekta thakise. Bye bye.